Sumauru wawanaka. Hichuruj yateqañani majarawi. Qamakin chinapa rabo de zorro. Ukamsatao. Rabo de zorro. Esta narración la escuché de pequeña, en una noche de luna y estrellas, después de un arduo día de trabajo en el que se había preparado la tierra para la siembra grande del año. Mi abuelita, entre sonrisas y un chuctasiñani, samarañani, narraba los cuentos más hermosos que alguien pudiera haber escuchado y los narraba en aymara. Ese día, ella había visto un zorro cerca al corral de ovejas y dijo: Uihuyus, walipineu katantapjangata. Así recomendaba la abuelita. El ambiente era propicio para recrear imaginariamente las tretas de un personaje casi mítico, las tretas de Camaque. Mi abuelita narró el siguiente cuento con un akamao sapjiri. Antiguamente decían que los animales eran como las personas y que Dios los reunía cada año para recomendarles cómo vivir en armonía. En la fecha indicada, invitó a todas las aves para que se reunieran en el cielo. Allí comerían, bailarían y podrían hablar entre ellas. Para ir al cielo, tenían que olvidar las rencillas, la envidia, el robo y las mentiras. Ese día, gorriones, águilas, palomas, picaflores, loros, cóndores y otras aves debían vestir hermosos trajes de brillantes plumajes. Al amanecer, el cóndor, o mejor dicho el malcucunturi, se preparaba para iniciar el viaje. Estaba muy retrasado y en esas circunstancias se había encontrado con su compadre el zorro, quien le saludó diciendo: Kamisaraki munat kumpari. El cóndor respondió: Waliki, humasti. El zorro, sin prestar atención a la respuesta del cóndor, preguntó: Kaukiru saraskta kumpari. El cóndor, en tono ceremonioso, respondió: Alaj tatituj, alaj pacharuja usapjitu. Al escuchar la noticia, el zorro pensó que sería una buena oportunidad para cazar algunas aves. Es así que, simulando nostalgia, rogó a su compadre para que lo llevara al cielo. Comparito, humam irpawit mirasuma. El cóndor, conocedor del proceder de su compadre, le increpó diciendo: Humaj, haneu wal saranakiritati, pero pineu machantasins guarariskirita. El zorro, demostrando arrepentimiento, nuevamente le había rogado a su compadre diciendo: Suma pineu saranakanin, que el pisins jurament lurawan, mira suma. El cóndor, líder de las aves, no podía llegar tarde a la invitación. Por ello le dijo al zorro: Walipineu saranakangata, haneu machant kangatati, haneu ichkahamachinakarus mankant kangatati. Así el cóndor aceptó la solicitud de su compadre, permitiendo que lo acompañara al cielo. El zorro agradeció a su compadre con un Yuspajara kumpari, walipineu saranakan. El cóndor cargó a su compadre, extendiendo sus fuertes y hermosas alas, voló al cielo. Malcucunturi, el rey de las aves, era experto en realizar este tipo de viajes, mientras que el zorro nunca había volado. Por ello gritaba: ¡ay, ay, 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 ay! ¡Achachau! ¡Atatay! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Ananay! ¡Alalay! ¡Cachacalawan, compadre! ¡Ay, ay, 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 ay! Malcucunturi, disgustado, le decía: ¡Amuki, compadre! ¡Juan Guarauxcuscamti! ¡Hualcatusim! ¡Amuki! En el cielo, todas las aves bebieron el brindis
e hicieron la chaya con rica chicha de jora y repitieron en coro, Jayaya, Jayaya Gilatanaka, Jayaya Cuyaquitanaka. Al concluir la ceremonia, comieron sabrosas papas horneadas, habas, ocas sancochadas, quinoa, hasta mazamorra de maíz. Como el zorro no participaba de la ceremonia, estaba aburrido y además tenía hambre, ya que debajo de la mesa tan solo comía los restos de comida que dejaban caer los comensales. Camaque el zorro, para distraerse y buscar alimentos, se alejó del lugar. ¡Oh, sorpresa! Frente a sus ojos estaba la cocina y la chichería, y en ella una hermosa joven. Olvidando lo prometido, enamoró a la joven diciendo, Suma pancarita, nairana kamas, waraguar jamau yihuski, warmin ataki, apasis kirixma. Así saboreó los ricos potajes. Acá katej, uxao, acá apilaj, walimoxao. La joven observaba al visitante y sin decir palabra alguna, tan solo escuchaba lo que Camaque murmuraba. Acá jawasputij, walimoxarakiu, acá himpis, ellos sumapjiu. El Camaque bebió la chicha de jora, bailó al ritmo de quenas, bombos y zampoñas. La cocinera quiso ocultar los manjares, pero el Camaque ladino, con hermosas palabras de amor, convenció a la joven. Cuyaquita, suma pancarita, cuyaquita, suma pilpintu. Enamorando así a la bella muchacha, logró comer y beber todo lo que quiso y todo lo que pudo. Camaque el zorro, después del banquete y la borrachera, quedó profundamente dormido junto a las tinajas de chicha, balbuceando de rato en rato. Sumatahuaco, munsmau, moxawiñap ukusa, munsmau. Todas las aves hablaron con el alajtatito, prometiendo vivir en paz. El cernícalo dijo, Janiu ichkajamachinacarus, mayant canti. El loro, imitando la voz de un gran orador, repitió, Janiu cariscanti. El picaflor dulcemente prometió amar siempre a las flores. Pancranacarú, sumachán. El cóndor, como el líder de las aves, dijo, alajtatito. Han kichuskamti, nayau, taque hamachinacan suma hacañap unhascan. Y así, cada ave, después de prometer lo manifestado y dar gracias al alajtatitu, retornaron a sus hogares. El cóndor buscó a su compadre el zorro. Compari, cauquín taza, tamak compari, sarjañani. Taques marcapar sarjiu, sarjañani, arum tasquiu, sarjañani. El cóndor gritó y gritó, y al no poder encontrarlo, dijo, acá whisk, jaitahuarapín, kunaurus, saracanisc chimijal. Es así como el cóndor, afligido y preocupado por su compadre, retornó a la tierra, pensando en cumplir el compromiso para con sus hermanas las aves. El zorro, al despertar de su borrachera, buscó a su compadre y gritando con todas sus fuerzas dijo, «Compari, cauquintas, compari sarjañani, kitis acat kepequetani, camachán, camachán». Es así como de pronto vio una soga. El zorro corrió y abrazándola y besándola dijo, yuspajara lajtatitu». El zorro amarró la soga y empezó a descender. Su felicidad era indescriptible, recordaba los sabrosos alimentos y la rica chicha. Pensando así, el zorro bajaba tranquilamente del cielo, cuando escuchó a unos loros hablar acerca de la ceremonia realizada en el alajpacha. Los loros no dejaban de hablar. Entonces, el zorro quiso participar de la conversación, empezando a alabar sus hazañas.
Los loros no hicieron caso al zorro, y este, disgustado por el desaire, los insultó diciendo: Humanakaj, piru ujusir hamachinakaptau, chojña isinakamas, wawawich hamao, kayunakamas, wejru wejru, parlata nakamas, janiwalikiti. Los loros se enojaron mucho al escuchar las burlas e insultos del zorro, y hablando entre sí dijeron: acá kamakej. ¿Kunsatasa jawarij? Kamaken chinapa wali wawanaka. Ukyatektanja hichuruja. Yuspagarpa. Hikisinkama wawanaka.